Seo ceiste trí. Iver coimpléascacha a Iolru faoi ai. Agus mar dúirt mé hena tána freigraí duna ceisna go léir scríte amach going an seo ar an OneNote. So is féad le dul tríd sin níos muile iad am hain. Ach just chun an brígan rá a chóirtíomh. Okay, so mátá an cé ceis, mátá Z corma trí mór carrái, cén lúcatá ag IZ, I carnathe Z, I cubathe Z, I gog de cahar Z. So tá sé déint amach gaman seo. So I fá Z, sin lúda cahar mór trí I carnathe Z, sin lúda trí lúda cahar I cubathe Z, sin lúda sin cahar lúda trí agus I gog de cahar Z, sin trí mór cahar Léirí na tuirí ar an léráid argant. So seo ar Z, seo é or IZ, I carnathe Z, I cubathe Z, agus seo é or I gog cahar Z a ríis. Inúg an rud a hórlíonn ó héobh céimside de. So déin imscrúdú ar cad a hórlíonn. So what happens geometrically? Nuair allrítear Z faoi I le IZ all. So tá sé caiint ar seo. So scríb mé an lína seo, okay, dotted line seo. Scríb mé an lína seo. Agus chuir mé isteach an cearcail seo. Agus feic, okay, bogan an puinte seo. Okay, tá sé garbh níl an cearcail seo fuirfa tá is gom, right? Ach go garbh bogan an puinte seo ein cahrú chuid den cearcail. Okay, go dtí IZ. So sin rud a hórlíonn. Déan sé má rinne tú ééis sin go fuirfar má rinne tú rinne tú tósir seo. Is féad le eáil gur drownil antá an seo. So tá rothlú déintagin, rothlú nó go céim déintagin. Timppla an bonfuinte. Okay, so we're around an bonfuinte seo an bonfuinte seo nóid. Okay, so sin cad a hórlíonn ó héobh céimsite de. So sin ceiste dó. Iolru faoi I. So má iolríonn tú iver faoi I, déintear rothlú nó go céim faoi an timppla an bonfuinte. It's with feic ar an léráid sin. Craig gur fear, so prove true, má iolrítear IZ faoi I go bhain tú I carnathe Z. Okay, cá mé rá is sais ceiste ar gáín acranach é sin. Déanaan mac é ar aon so Z fá I sin IZ. IZ for I sin, I for Z for I sin, IZ is I carnathe Z. Agus is é sin. Okay, so sin é an freigra de ceiste trí, okay? So siad an seo. Okay, so sin ceiste trí. Má iolrítear I carnathe Z má I go bhain tú I cubathe Z. Okay, so sin méid níl marróna stig ann. Scríb she's the conclude. Okay, so la mé raig leis agus scríb mé okay, I gog cahar Z sin Z. Okay, I gog a 3 fá Z sin lúda IZ. Etc. So it's more conclude nor already to ever coimpléascacha Z faoi ein cogt de I. When you multiply Z by any power of I, being an frag or cocham le can and one that already seo lanas. It's either Z, IZ, lúda Z, or I, lúda IZ. Agus tágann sé rás, agus rás, agus rás, agus rás. Arís, sin, okay? So, mar hampla. Seo Z, má iolríonn tú é sin for I, bogan tú timppla an cearcail nó go céim. Má iolríonn tú é sin for I arís, bogan tú síos arís nó céim eile. Má iolríonn tú é sin for I an tríú or, so sin I for I for I. Chreiceann tú an puinte seo. Má iolríonn tú é sin for I an carú or. So mar hampla má iolríonn tú Z for I gog cahar I, bogan tú timppla an cearcail arís, agus tá tú rás in san óid a hosnig tú. As seo amach, má iolríonn tú é faoi I arís, ní bhagan tú aon óid eile seachas go dtí an céad óid a bhí an seo. Agus faoi I, faoi I, faoi I. So níl ach ceithre freigraí féidirtha gur féidirling a bheithing. Okay? So scríb she's a conclude. So nuair iolríonn tú iver coimpléascacha faoi ein cóg de I, bína freigraí either IZ, lúda Z, lúda IZ, nó rás go dtí Z.
ceart am sin chuir deir really. Frascatí tús instead. Okay. So an sin dúirt sé brac ar léróid agan cahar móda dó agus lúd ai. So tá sé go an seo. So cahar móda dó agus lúd ai I gcuram an seo. Ulrig lúd ai faoi sin. So rinne é sin lúd ai faoi sin formarach. So an seo fecht tá sé gomsa lúda caharai móda dóai, but dahrig me iad de borg ar has to gum bheits a firm é móda BI, mas cyfnath sin ó tús an cablo, tá sé gma an réid iver ar dús agus an sin an iver coimpléascacha. So dó lúda caharai sin an rud saging. So curme an seo so it's móda dó agus take siascadí lúda caharai, agus sin nóid bhfuil mid. So céir thugann tú faoi dara. Okay, so bhí mar Iolru faoi lúda ai. So feic is féile le eáil gohfuil sé sin chorm le dul timppla an ceircail hain dó 3 uair. Okay, so rothú 200 céim. No beidir go bhfuil tú obalta níos fearr obalta ahand go bhfuil drown ilen istigh an seo. Okay, so má tá 360 go thomlan sa ceircail tógamach an lóca agus is féidir le rá go bhfuil rothú 270 céim tríis thorliú an seo. Okay, so tá ilen 270 céim idir na línta.